Merajut anggur di Strap Max. Hai, halo semua. Di video ini saya akan tunjukkan cara membuat strap masker seperti ini. Berbentuk segerombol anggur dengan stopper, gini ya. Siapkan alat dan bahannya. Hakpen size 3, benang polycherry 2 warna sesuai selera Anda, hook, stopper, dan tali. Yuk mulai merajut. Row 1. Buat slip knot 6 chain. 1 2 3 4 5 6. Lanjutkan dengan 1 double crochet di rantai yang keempat. Lalu buat 3 DC di satu lubang. Satu, dua, tiga. Lanjutkan dengan 2 DC di satu lubang. Satu, dua. Row 2. Buat 2 rantai, putar. Lalu kita ganti warna benang di rantai ketiga. Sambil dirapikan ya benangnya. Satu DC lagi di lubang yang sama. Lanjutkan dengan 2 DC. Satu, dua. Lalu ganti benang dengan benang warna hijau. 1 DC. Ganti lagi dengan benang warna pink, 3 DC. Nah, yang ketiga ini ya, DC yang ketiga. Selanjutnya kita akan ganti warna benang dengan warna hijau lagi, 1 DC. Nah, selesai nih untuk row 2. Row 3. Awali dengan 3 chain. Nah, untuk selanjutnya kita pakai benang warna pink ya. Lalu kita buat popcorn stitch. Caranya buat 5 DC. 3 rantai yang di awal tadi terhitung 1 DC ya.
Lepas hakpen, kaitkan benang dari ujung stitch pertama, lalu slip stitch plus 1 rantai seperti terlihat di video ya. Skip 1 stitch, lalu buat lagi popcorn dan 1 rantai sampai sejumlah 5 buah. Akan seperti ini hasilnya, 5 popcorn di row ketiga. Langkah di row selanjutnya sama seperti tadi ya. Row keempat, buat popcorn sebanyak 4 buah. Selanjutnya, untuk row kelima, buat lagi popcorn 3 buah. Dan nantinya diakhiri di row ke-6 dengan membuat 2 popcorn. Perhatikan videonya ya.
Nah, ini row ke-6. Row terakhir ini. Mudah bukan? Tutup dengan slip stitch, bawa ke tengah, lalu buat rantai. Ini nanti untuk tempat menjahit hook atau kait udangnya. Seperti ini hasilnya. Potong benang, sisakan untuk menjahit hook. Ini anggur yang sudah dibuat sebelumnya. Bisa kita lihat ada hooknya ya di bawah. Nah, lalu kita pasang saja hooknya. Jahit seperti ini. Buat simpul. Tekan benang di antara stitch. Lalu kita potong. Selesai. Lakukan hal yang sama untuk anggur satunya. Menggunakan tali gelang. Bisa kita lihat ya perbedaannya. Ini tali untuk strap mask, bukan benang polijari. Ada banyak jenis stopper. Nah, saya pilih yang ini karena lebih tipis dibandingkan dengan yang warna ungu ini. Meskipun fungsinya sama. Nah, di sini kita akan melihat cara memasang stopper. Masukkan tali ke lubang yang ada di stopper, seperti yang dapat kita lihat di video. Nah, sambungkan tali dengan anggur yang telah kita buat. Diikat yang kencang ya. Nah, sudah jadi. Ini dia hasil akhirnya. Nah, rajutan motif anggur ini juga dapat dijadikan sebagai konektor masker berhias bunga yang cantik seperti ini. Terima kasih sudah menonton. Selamat mencoba. Bye-bye.